Obesisithethe esibekekileyo uGqirha Tyebileyo uthi ezinye zeempawu zikatishala wokwenyani kukuzimisela, kukhatshwa inkuthazo kunye nokuba nombono. Qualities of making a good teacher. One, dedication. You must be a dedicated person. Now, dedication is actually accompanied by motivation. Motivation, on top of your londole, you have to have a vision. You can't be a teacher without a vision. So, and leadership is there, and any other quality which makes a teacher a teacher. I can enumerate a lot of them, but I think those three are the most crucial ones. Uphinde wadlulisa amazwi enkuthazo kootishala sithi kufanelekile ukuba utishala alixabise ixesha kwaye azilungiselele ngokwaneleyo phambi kokuba angene emagumbini okufundela. Nkosi yam, ndingabavuyela kakhulu abo bantu babangayithathi i-advice ethi itishala kufuneka ube punctual eclassroomini. When you start teaching yakho, you must be a punctual person. You must honor time, in other words. Also, kufuneka you must always prepare. You can't go to the class without having prepared. And then thirdly, kufuneka uqiniseke that you have got a warm relationship or warm rapport with your students, so that the students zikwazi ukuthi make sure ziyayi-understanda, ziyayilandela le nto uyithethayo. Uba ngabe ezo qualities awunazo, still uzawuphinda ubetheke, ungakwazi ubheka phambili kakuhle. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.